21, paz 64. Zoli priz. Pik so latet, Huck, Tom ti signale an dous. A enn moman, mons la ti'nn ariv preske dan bor net. Li pa ti mem a 30 santimet. Lamwatie so lekor ti ora dilo. Alor, avek tou so lafors, Huck ti arponn so latet direk ar tou so pwa. Me mem la, angi la pa ti febli. Avek laraz enn kondane, li ti debat. So latet ti pe fwet dilo partou kote. Anou zet li ater, Huck ti kriye. Tom ti sezi baton la, de lame, ek ti konte. Oke. Enn, de, trwa, go! Se koumsa ki nou de terer ti resi tir enn angi marb 1 met 50 lor sek. Avek de bon kout dibwa gouyav lor latet, li ti aret bouz net. Nou'nn resi! Tom ti kriye. Wi, dou. To kone, mari bon pou manze sa, Huck ti dir. So laser finn net. Dabor bizin plis so lapo. Ankor manze? Tom ti sote. Taler koz sa, aster la nou ena enn lakav pou explore. Lemesan angi ti al dan enn sak goni. Ek deza, nou de explorater ti pous zot bouret ver enn bann nouvo lavantir. Apre enn moman, Tom ti dir, "Hey Huck, dapre twa, kot lakav la trouve?" "Fasil, sirman dan flan montagn," li ti reponn. "Wi, me li kasiet," Tom ti dir avek enn sourir. "Kot li ete?" Tom ti les so kamarad rode pandan 5 bon minit. Li ti kontan pran sa bann kalite nisa la. Li ti telman kontan pas pou pli malin. Apre, li ti montre Huck enn kaskad. Ki ou kapav dir lor angi marb? Paz 60. Deziem kestion, ki vedir arponn enn angi? Paz 61, 62. Trwaziem, kouma Tom ek Huck ti fer enn arpon? Paz 61, 62. Aster la, Tom ek Huck pou al fer enn gran lexplorasion. Mo dimann momem ki zot pou al dekouver. Nou al gete a kot zot pe ale. Ayo, zot pe rant dan enn landrwa danzere. Eski zot pou kapav sorti ladan? Sapit 22, paz 66. Deryer rido dilo. Tom ti pe kontigne pwint so ledwa dan direksion kaskad la mem. To le dir lakav la deryer kaskad? Koze ta. Huck ti'nn ariv kot pa kone. Al chek par tomem si to pa krwar mwa, Tom ti dir, enn sourir takin lor so vizaz. Apre 2, 3 minit, Huck ti revini mouye. Wayo, enn vre lakav zis pou nou. Enn mari sans to'nn trouv sa, twa. Anfet, kaskad la ti pe tom depi enn oter 15 met omwin ek li ti pe kasiet lantre enn lakav. Li ti pe azir kouma enn rido natirel, apepre lor 2 met larzer ek forse 20 santimet lepeser divan lantre la. Sirman dan sezon lapli, kantite dilo ti triple. Me la, ti bizin fer zis enn pa pou traverse ek pas lot kote. Bon, fale pa mouy bwat zalimet sirtou, Tom ti rapel. Lantre lakav ti ase larz, me pasaz la ti vinn sere pli divan. Ti ena zis ase plas pou lezot pas kat pat avek zot bouret. Amezir zot ti avanse, lalimier lizour ti febli. Biento, lobskirite ti total. Ki to pe atann pou alim labouzi? Huck ti demande. Tom ti alim de labouzi, enn pou so kamarad, enn pou li. Bien vit, amezir ki zot ti avanse, zot ti realize ki zot pa ti dan enn lakav ordiner. Dan bout sa pasaz la, tou ti vinn gran, extra gran. Telman gran ki zot pa ti pe resi ziz oter plafon. Lalimier zot labouzi pa ti ase for. Apre ti ena plizier pasaz. Sa ti fer pans a enn labirint. Ena sans perdi ladan, Tom ti fini par dir. Nou bizin gard enn reper. Huck, atas difil nilon ar enn ros. Kot to bobinn fini, nou pou aret lamem. Omwin nou pou kone kot nou'nn pase. Huck ti fer seki so frero ti dir, me li pa ti rasire. Deza, zot linz ti mouye, anplis ti pe fer pli fre. Ti pe vinn pli difisil respire. Zot ti mem kav trouv lavaper sorti par zot labous. Me pli etranz, ti ena enn son pa tro normal ti pe raprose de lavan. E Tom, ki ete sa son la? Huck ti trakase. To krwar sa lakav la kav ante twa? Lekel son? Tom ti pran enn misa. To ledan ki ape klake depi 10 minit. Oubien sa lot zafer li pe koste la? Sapit 23, paz 70. Enn mark lor ros. Me Huck pa ti gagn letan reponn. Tom ti kriye, "Roule! Zet ater!" Apenn zot ti fransi ki enn larme sovsouri ti pas ora zot latet e ti pik drwat ver lantre lakav. Ti ena kitfwa 100, non, 1000 sovsouri. Zot ti sove avek bann gran batman lezel. Apre sa, Tom ek Huck ti kas enn gran riye. Zot ti'nn resi farous bann diab ki ti pe peple sa landrwa la. Pourtan, si sa bann mem sovsouri la ti tann zot pe riye for-for dan nwar koumsa, zot ti pou sirman panse ki Tom ek Huck ti anfet bann vre demon sa lakav la, pa zot. Amezir ki zot ti pe progrese, bann garson ti emerveye par bote bann parwa lis ki ti paret inn skilpte par enn artis. Ti ena osi preske partou lor zot parkour bann stalaktit ek bann stalagmit inpresionan par zot grander ek zot rarte. Komie bann ane ti traverse avan zot pran sa bann form la? Ti ena plas, dilo ti pe koule gout-a-gout depi lao. San okenn dout, Enn lasours ti pe travers par la. Sa ti fer enn bon moman depi ki zot ti pe marse. Ti ena ankor tou pou ale. Enn kou, Tom ti dir, "Hey, nou aret 2 minit, nou asize do." Ek nou de explorater ti profite pou koz koze ant zot. Zame personn dan vilaz pa'nn koz sa lakav la. To krwar nou ki finn dekouver li, Huck? Vremem, personn zame pa'nn koz sa. Li posib ki kone. E Huck, komie difil reste dan to bobinn? E ou la, mo frer, sa'nn fini depi lontan sa. To pa'nn tann mwa pe mark bann parwa la ar enn ros? Mo finn rey lakrwa inpe partou. Tan ki nou ena labouzi, nou pou korek. Nou pou kav retras nou sime. Bon, be, zisteman, kitfwa, inn ler pou retourn lakaz, non? Ki to dir, Huck? Wi, dou. Nou ase explore pou zordi. Huck, les mo soulaz mwa enn ti kou, apre nou repran larout, oke? Ti ena enn galri lor zot gos, preske ansilga. Pa kone si li ti gagn onte pou fer pipi divan so konpars, me Tom ti rant ladan avek so labouzi. Kan li ti revini, li ti dir Huck, "E laba osi to finn met enn lakrwa?" Enn ti kestion reponn avan nou kontigne. Ki vedir stalaktit ek stalagmit? Zot pou trouv sa paz 70. Sapit 24, paz 72. Pios, lapel. Enn mark laba? Huck ti perplex. Nou'nn sort depi isi, pa par laba. Ki to pe koze? Vinn gete si to pa krwar mwa, Tom ti dir. Anverite, ti ena enn gro lakrwa lor parwa la, pa plis ki 1 met depi later. Si mark la ti'nn reye ar enn ros, Huck ti pou krwar ki Tom ti pe pran enn nisa ar li. Me lakrwa la ti an lasir, enn vie lasir kouler rouz. Toulede misie ti realize ansam ki sa ti oule dir. Kitfwa ti ena enn vre trezor kasiet la. Tom ti sanz net. Li ti vinn otoriter e ti koz vit-vit. Huck, komie labouzi reste? Nou pou alim enn par enn apartir aster. Pa plis. Nou'nn bril sis, res sis. Huck ti reponn. Bon, nou chek sa kare la bien. Bannla finn bizin anter li dan later, pa dan ros, non? Oke? La, get la, ena later, non? Wi, Huck, si ena enn trezor anba la, nou pou tir li, ein? Oke? To dakor? To dakor, ein? Wi, to dakor. Tom ti bat sega ek ti danse tou limem. Bizin konpran li, li ti enn tipe lor stres. Soup, frer. Huck ti pez enn lizie. Nou'nn vinn la pou sa, non? Se avek enn gran lespwar ek boukou kouraz ki nou de explorater ti koumans fouye. Huck avek pios, Tom avek lapel. Later la ti bien dir, parfwa zot ti tap dan ros. Amezir ki Huck ti pe krez an profonder, Tom ti tir later, ti zet li sir lekote. Trwa labouzi apre, zot ti tranpe, ar lasier. Enn kou, pios Hok ti tap dan kiksoz diferan. Ni ros, ni later. E man, chek sa enn kou. Donn enn kout lapel par isi. Grat li prop. Li ti dir avek enn sertenn leksitasion. Tom ti debley terin vit-vit. Enn frison ti travers li. Hok, me se kouvertir enn kof, enn vre kof dibwa. Letan ti pe zwe kont zot, ti res zis trwa labouzi. Ti bizin degaze. Sa ti pran zot enn bon bout letan pou resi fouy otour kof la ek deter li net. Fouf! Hok ti tir ler. Nou'nn resi, aster ena enn gro kadna rouye lor la. Kouma la ki to per, Tom ti riye. Sapit 25, paz 75. Jackpot! Tom ti al rod so ti lamas dan bouret. Li ti kontan fer tou zafer dan lamanier. Ti fale li kas sa kadna la limem. Zot bann zefor pa ti dan vid. Kan kof la ti fini par ouver, li ti ranpli ar pies. Gar, Hok ti dir. Enn kof kas. We. Ki lamone sa, Tom? Zame mo'nn trouv sa kas la avan. Wa dire pies an kwiv, Tom ti dir. Li ti pran enn ek li ti pas li pre ar laflam. Li paret ena enn kous salte lor li. Dan so T-shirt mouye, li ti frot li bien. Apre, li ti recheke. E Hok, get sa! Li ti kriye, lor! Kas la an lor! Nou'nn dekouver enn trezor pirat, beta! Enn vre trezor pirat! A sa moman la, koumadir enn petar kanon ti eklate dan lakav. Pandan enn bon moman, zot ti perdi kontrol. Lemosion ti tro gran. Zot ti kriye, sante, riye, pile, sote, plore, tou anmemtan. Deza, zot ti pe mazine kouma zot lavi pou sanze biento e ki bann zafer zot ti pou kapav fer de bon ar sa. Me letan ti pe pas bien vit, ti res zis enn labouzi. Samem tou. Finalman, Tom ek Hok ti redesann lor later. E, nou bizin met lor porte ale la, Hok ti dir. Labouzi pe fini. Nou pa pou retrouv nou sime dan nwar. Wi, to ena rezon, frer, Tom ti reponn. Anou sarz nou trezor abor. Zot ti rod de sak ki pa ti tro pouri ek ti ranpli zot ar pies. Apre, tou ti al dan fon bouret. E Tom, pa sir sa labouzi la pou ase sa. Hok ti redir. To kone, mo krwar meyer zafer, nou fabrik enn flanbo an vites. Tom ti propoze. Mo'nn trouv sa dan enn liv. Nou desir sa bann goni reste la, nou anroul zot lor baton gouyar, ek apre, alime dife! Ki to dir? Sapit 26, paz 78. Tikou tikou touy loulou. Bann garson ti realize ki zot sitiasion pa ti tro bon. Ki ti pou arive si zot ti perdi zot sime dan sa gran lakav la? Deza la, ti pe fer fre. Be lanwit ki ti pou arive? Zi ti'nn preske fini, ek li ti pou konplike pou kwi enn angi isi. Anplis, ki matant Poli ti pou dir? Ki li ti pou fer? Sa wi, li ti pou trakase, ek li ti pou al fatig tou vwazin. Tom ti le evit sa a tou pri. Ti fale kit sa lakav la pli vit posib. Labouzi ti'nn preske fini. Laflam la ti pe vinn ble. Alafin, zot flanbo ti pare. Huck ti koup baton bouyav an de pou gagn pli fasil trape. Tom ti amar plizier lez latwal dan bout dibwa la. Lezot lez ti garde enn rezerv. Sa ti pou servi zot pou gard laflam la vivan. Ti res zis pou alime. To kone, Tom, Huck ti koumanse. Normalman, bizin met kiksoz ladan pou li pran. Pa kone mwa, petrol, sipa tiner. Atann, ena delwil, Tom ti rapel. Apre de trwa kout seye, flanbo la ti fini par alime. Bann garson ti soulaze. Lekleraz la ti vo plis ki 10 labouzi ansam. Asterla, mem plafon ti vizib. Matlo, omwin 5 met oter. Tom ti get Huck etone. Zame pa ti pou dir li ot koumsa andan. Ek to pa pe koz so profonder, Huck ti azoute. Get komie galri ena par isi ek la. Nou'nn marse pandan sipa komie tan ek nou pa mem kone ziska kot sa sa lakav la ale. 800 met, 1000 met, plis mem, ki kapav dir? Wi, nou pou bizin revini enn zour, Tom ti dir. To kone li longer sa montagn la net? Ti pou topo, non? Malgre enn bon lekleraz, zot pa ti pe avans bien vit. Bouret la ti tro lour. Sakenn a son tour ti pouse pandan ki lot la ti ekler sime. Sapit 27, paz 80. Lor sime retour. Par sans, zot ti retrouv zot sime san problem. Parey kouma zot ti rant kat pat, parey zot ti sorti. Mem si zot flanbo ti'nn mouy net, zot ti deor. Anfin lib. Deza, soley ti ba, enn ti labriz fre ti pe leve. Hey Huck, fode pa nou fer ler la, Tom ti dir. Lanwit pe rantre, nou ena enn long tyak avan arive. Alor ki zot ti pe elwagne dan lafore, enn koloni sovsouri ki ti agripe dan bann brans alantour ti pe get zot ale avek enn sertenn lakontantman. Ouf! Zot ale, papa. Anfin, inpe trankilite dor, zot ti devet panse. De zot kote, Tom ek Huck ti pe sey akselere. Dapre zot lestimasion, zot ti ena anviron enn 2 zerdtan marse avan arive. Problem, zot ti deza fatige. Sa bouret la ti pe pez de plizanpli lour, ek pa ti ena nanye pou zete ladan ant pies lor, zouti ek angi. Pou pous lemesan bouret, zot ti desid pou mars kot a kot e ti ni enn lamans sakenn. Donk, pou rezime, Tom ek Huck ti mor de fatig, de fin ek de swaf. Me malgre tousala, zot ti telman ere, telman gayar, ki for for depi enn long porte, ti kapav tann zot pe tir tou bann sante ki zot ti kone par ker depi bilo. Enn lot kote, pli anbetan, terin la pa ti nivo. Li ti monte, desann preske partou. Souvan, larou bouret ti tas dan enn trou. Anplis, pwiske zot ti pe swiv larivier pou pa perdi sime, later la ti souvan glisan ek mol. Apre boukou depenn, zot ti res anviron 30 minit larout pou fer. Lalinn ti lao depi lontan, enn gro lalinn ron ki ti pe reflekte dan dilo ek ti ekler zot parkour. Tom ti pe pans so matant mem, me Huck rasir li. Seki nou pe sarye la, mo frer, pou rezoud tou problem. Tom ti telman anvi krwar li. Pourtan, pli divan, ti ena enn form bizar, kasiet dan lonbraz enn pie. Amezir ki zot ti avanse, li ti kler ki sa form la pa ti banal. Ayo Bondie, ankor enn move rankont? Li pa ti fasil pou nou de konper. Kifer sa ti bizin arive la? Sa enn kout la, mo krwar Tom pou tase. Sapit 28, paz 84. Dan bwa ki ena dibwa. Anfet, zot ti realize dan tar ki Joe ki ti la dan nwar. Dernie dimoun ki zot ti anvi zwenn dan bwa sa ler la. San mem lev latet, Joe Longanis ti kas enn poz trankil. Ondire li ti ayer. So boutey rom ti poze pa lwin. Apre enn premie sok, nou de akapela gran bwa ti sel fil an dous. Me Joe ti anplin dan zot sime. Tom ti fini par anval so lakras ek ti pran enn kouraz. Misie Joe, bonswar. Ki manier? Pandan enn long minit, nanye. Silans. Joe pa ti bouze. Li pa ti mem bat lizie. Li ti ena zis enn lespes sourir fize lor so figir, enn sourir rekin bouldog. Apre, enn kou, li ti vir so latet sek ek li ti get zot fix. Tom ek Huck ti abriti, wadire zot ti'nn trouv minis prins. Joe ti pran enn bon 20 segonn avan kontigne. Mwa, mo bien, me zot, ki zot pe fer la? Joe Longanis ti koz avek enn ton lan ek menasan. Li ti met lanfaz lor sak mo. Li ti inpresionan, sournwa ek danzere anmemtan. Anou pa bliye osi ki fer zanfan per ti so pastan favori. nou sort lapes, misie. Pa ankoler. Nou finn al bien lwin, ziska koumansman larivier. Nou pa'nn trouv letan pase. Mo sir mo matant devet pe trakase. Tom ti tant enn sans. So de lazam ti pe kogne kouma banbou dan divan. Pa ankoler. Pol fam la inn fini pas kot mwa de fwa. Move zanz. Kriye enn kou. Vilaz antie pe rod zot partou. Enn ler pou lapes sa. Joe Longanis ti apiy ar enn gro ros ek li ti diboute. Konpare ar zot, li ti enn zean. Li ti mezir omwin 2 met ek ti pez dan le 130 kilo. Dan vilaz, limem ti pli for ek ti pli bel. Li ti ena enn kouto saser avek enn lam 20 santimet dan enn fouro lor so lerin. Enn lot ti kasiet dan so ledo. Li ti fid zot kat fwa par zour avek boukou lamour. Ti so gate koko sa, ek zame li ti separ li de zot, mem pou dormi. Joe ti pionn dan bouret enn kou. Alor, zot inn al lapes, an? Li ti dir ant so ledan. Ki zot inn tire koumsa? Sapit 29, paz 88. Met for gagn for. Malgre ki li ti pe mor de per, Tom ti realiz gravite zot sitiasion. Zot ti de zenes dan enn bwa, aswar, avek enn trezor an pies lor. Anfas, ti ena Joe Longanis. Par sans, enn gro niaz ti pe pas lor lalinn. Ti fer pli som. Enn lot kote, bann pies la ti bien kasiet, an sekirite. Me ti bizin pridan. Ti ena telman zistwar ki ti sirkile lor Joe dan vilaz. Pa kone lekel ti vre, lekel ti fos. Me mem si tou ti fos, tou ti kanmem posib sa ler la dan lafore. Ki kone, zordi swar, zot ti kapav disparet pou debon ek al fini dan marmit Joe, disparet san kit tras. Li ti neseser kouyonn Joe, met li dan siro, donn li kiksoz, papa o. Me ki ete? Sinon, li pa pou les zot ale. Anmemtan, Joe Longanis ti telman mefian. Ti bizin fer atansion. Sa, wi. Si li ti doute, mem pou enn segonn, ki zot ti pe sarye enn trezor, tou rol ti pou tegn anplas. Angi, Tom ti dir apre enn moman ezitasion, nou'nn gagn trwa zoli angi. He, Huck, montre Misie Joe enn angi nou'nn trape. Huck, so de lame, so latet, anfin tou so lekor ti'nn vinn pli mol ki lagom. Li ti pe gagn so ek fre ansam. Depi lepok li ti viv dan bwa, li ti ena enn gran lafreyer Joe Longanis. Parfwa, aswar, li ti reve li ti vinn atak li dan so kabann. Ki ti pou arive Si Joe ti dekouver zot sekre, ti vomie pa pans sa. Aster la, kifer Tom ti dir trwa angi olie enn? Huck pa ti konpran. Me li ti abitie ar bann mikmak so frero. De tout fason, pa ti ena swa. Ti bizin fer li konfians la. Ali la, Misie Joe, Huck ti dir blem. Li ena so pwa. Ek li ti pas sak la Joe, ki ti lev li ar de ledwa. Joe Manganis ti chek angi la bien, apre li ti dir: "E, we do, sa ki tienn." Apre li ti azoute: "Bon, ekout sa, mo pou gard sannla la pou mwa. Gagn enn zoli kari ladan. Zot gard leres pou zot. Soup pa soup?" "Retourn nou angi!" Tom ti kime, de larm dan lizie. "Ou pa gagn drwa." Huck, de so kote, ti anvi blok li, bos li, may li, mord li, anfin aret li. A sa moman la, li ti sir Tom ti vinn pagla net. Sapit 30, paz 90. Tou lamonte ena so ladesant. Figir Joe ti sanze. So bann tre ti'nn revinn move. Ek par sa sware plenn linn la, bien malin ki ti kapav predir an ki kreatir malefik li ti pou transforme la. So ledan bouldog ti deor. Ena ti pwint, ena ti zonn. Huck ti pe kalkile. Ki Joe pou fer la? Ki ti so lintansion? Kidnap nou? Zet nou dan marmit? Ouswa manz nou kri-kri koumsamem? Anmemtan, li ti pe trouv tou zafer pe pas oralanti. Inpe kouma sa ti ariv li deza dan enn rev, kan li ti sey aret letan. Asterla, lame Joe ti pe desann. So lame ti pe desann, li ti pe desann, so lame ti pe desann. Ankor inpe ver so kouto. Non! Ayo non! Sap nou, Bondie, sap nou! Huck ti ferm so lizie. Pourtan, san atann, Joe ti kas enn gran riye. Kan li ti termine, li ti vir ar Tom. Ete, drwa? Ki drwa? Ki drwa to pe koze, ti kabou? Mo ena tou drwa. Ek avek enn lot riye ankor pli intans, Joe, alias Joe Longanis, ti ramas so boutey rom ek li ti avoy bal angi lor so zepol. Apre, san mem enn regar pou Tom ek Huck, li ti glis dousma dan lobskirite lafore, san enn son ant bann pie ekaliptis ek lafors. Kouma enn lonbraz, li ti disparet dan lanwit. Pandan enn moman, Huck ti res la san bouze, dekouyone. Plis niaz ti vinn bar lalinn. Tom ti poz enn lame lor zepol so frer ek ti dir, "Nou'nn reysi!" avek enn sourir vinker. Anou fonn avan li sanz lide. To ena mari toupe selman twa, en? Huck ti konklir ankor dan sok. li la, zistwar la ti fini la. Anfin, sann zistwar la, biensir, parski ti ena ankor plizier lezot ki ti deroule. Avek letan, Tom ek Huck ti pou grandi, vinn bann zom, travay, marye, kitfwa, bref, zot ti ena tou zot lavi ankor divan zot. San rant tro dan detay, nou kapav dir kanmem ki sann lavantir la ti fini plito bien. Ouh! Tom inn resi trik Joe. Sa enn ti garson pa badine sa do. Ki ou dir? Be, ki tant Poli pou dir? Nou anvi kone. Alor, nou kontigne paz 92. An dekout sa swar la, leker pov matant Poli ti manke arete. Enn premie fwa, kan li ti trouv so ti Tom seri, so ti prins, arive malang ek KO ver 8 er par la avek Huck. Ek enn deziem fwa, kan bann la ti tal plizier santenn pies lor so latab lakwizinn. Ti ena apepre 1000 pies antou, enn vre trezor. Me sirtou, pa dimann mwa ki ti ariv tou sa bann rises la, mo pa kone. Sa ti enn sekre ki ti res bien garde ant Poli, Huck ek Tom. Ek mem si zordi ou al Pos Lafayet pou fer enn ti lanket, ou pou tann telman boukou version lor sa trezor la ki ou pou gagn vertiz. Par kont, bann vilazwa pou rapel ki boukou bann ane de sa, enn bandi ki ti apel Tom Sawyer, me ki bann peser ti sirnom Tom Kamaleon, ti kontan profit lavi avek so kamarad Huck. Me kot zot ete zordi e ki zot finn devini, sa, personn pa pou kapav dir ou. Aster, reponn sa dernie kestion la. Ki ete enn minis prins? Paz 84. Kifer leker matant Poli ti manke arete enn sertenn swar? Paz 92. Ou kapav donn de repons? Alor, sa enn zistwar morisien, ekrir ek ilistre par de Morisien. Li dedie a tou bann Morisien e tou bann etranze ki kontan nou kreol morisien. Me sirtou a nou bann zanfan ki pe etidie lalang kreol e ki pou konpoz zot lexame. Literatir morisien an kreol, sa bizin vinn enn realite. Wi, enn realite o pli vit. Asterla nou dernie kestion. Fer li avek lazwa dan ou leker. Mo pou donn zot enn travay spesial pou fer. Ebien, parey kouma Jason ki'nn ekrir enn zoli zistwar, to osi to ena enn limaziner kouma li. Alor, to ekrir an kreol enn sapit lor twa, Tom ek Huck. Al zwenn ar zot ek ekrir enn lavantir extraordiner ki zot inn viv ansam. Amiz twa bien!